Halo, guys. Halo, guys. Halo. Halo, Kak Aan. Halo, kalian. Halo. Jadi akang. Eh, Mano, pegang depe samurai. Bae-bae kong ngana masih langsung. Bae-bae kong ini setang putar ini. Iya dang, iya sih dang, sih nambah. Bisa-bisa dia goyang-goyang. Jangan kasi bagoyang. Jangan kasi bagoyang-goyang, fokus, eh, apa sa dengar? Eh, apa dulu? Itu Bapak, ya Allah. Samurai. Nanti kita mau bilang, iya, sama-sama. Tuh, nanti tapi nangis, ade. Ade. Halo, Tante Lala. Nyanda. Kita so bius, iya. Kalau dia so tinggal kita mana? Hancur aku ambil situ, Aan. Ini kok salah, mesti pasang itu di. Mata pasang. Eh, coba fokus yang ada balai, setang. Ini, sama kelapa ini. Bagi pian bau ini. Iya, cuma nih, harus ada satu keamanan, An, An. Ih, kita bisa mau masuk di kamar. Ya, harus ada di muka keamanan. Bagi ini rasa memang. Awas, kau setang di sini. Aduh, aduh, Jo. Ini pendo ini nintau kiapa ini? Oh, kita heran. Ini nintau ini mana ini nintau dia fokus pas apa? Ini kita mau ramas di tele kan? Coba fokus pa kita, Amel. Iyo. Kita mau aman, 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 aman. Aman. Lekasan, oh, masih lagi ya Allah. Coba Amel fokus pa. Kenapa so fokus? Astagfirullah. Belum kasana so itang ini. Belum kasana so itang ini, eh. Lobang idong. Tante Lala pe laki yang ulta. Tante Lala rupa sulang. Tante Lala. Tante Lala. Sudah kasana so dua, so pukul banget. Oh, so 58. 58. Mama macis tadi, dang. Binatang dari kita heran. Nanti di sana, Jo, nanti di sana. Halo, Amel. Halo. Ih, siapa ini? Halo, Amel. Pegang, pegang kita pe HP ingku uti. Mata pegang ingku pe HP. Huh, kasiang kita heran. Fokus kau dipakai dia. Jangan bar dengan anak. Jangan fokus di sok. Eh, bae-bae, itu jadi 42. Ya Allah, begini no. Iya, oh, iya. Baby this day. Sudah sejam. Sejam. Kita berapa sedikit nih? Pasang. Pas. Oke, oke, so kurang 1 menit, kurang 1 menit. Jadi, kalau belum ada dapat mulai itu. Tahu, tahu. Kalau so di kamar, sesudah itu 1 menit saya bilang. Yang dia dulu, dia lihat. Kaki dia kita ke kamar dia bakici. Sudah? Sudah? Eh, Mano, ngana pegang tu horden, eh? Ngana pegang tu horden. Horden setang itu. Iyo, kak ingku pe HP kase pa dia itu. Pampele, pampele, pegang tu pampele so pertama. Iyo. Ngana ambe terus pa dia. Kaluar. Ngana ambe terus pa dia, ambe terus pa dia. Eh, mo pangge kaluar. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ngana ulang tahun tadi. Sini, sini, cepat jo. Dua ampa. Ya, anda cepat jo. Dua ampa. Eh, lihat, lihat, ngana ini tadi. Saja yang tiup, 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 tiup. Ha, tiup. Tiup lilinnya. Panjang utuh. Panjang. Serta gosinya, serta aja yang happy birthday untuk Papa Aulia yang ke-24 tahun. Yeay. Request, request. Lilinnya. Tunggu, apa? Berdoa. Permintaan doa dulu, doa. Nah, dalam hati. Dalam hati juga. Masa musik? Oke. Siapa tahu mau minta anak ulang. Amin, insya Allah. Iya. Nah, 24. Mak. Amin. 24. 24. 24. Kita jalan 27. Mana kuota? Oke, jadi apa ya? Ah, apa ya? Potong kuenya belum. Ayo, mo suruh potong pakaian supaya torang sama berbagi. Potong kue. Ini Tante Lala pe anak. Ini Tante Lala pe anak yang cantik. Tante Lala pe anak yang cantik. Potong ya, yang potong. Mana ambe kamari piring? Napa Tante Lala pe laki yang ganteng. Potong. Mana kita pe HP ini? Kenapa? Coba sih, mana masih? Sebelah satu, sebelah satu. Orang da basiran nasi babakaca dong. Panjang hutunya, panjang, panjang hutunya, panjang hutunya serta gosinya, serta gosinya, serta gosinya. Oke ya, nah, supaya torang mo berbagi. Suap-suap dulu. Asik, asik. Ya Allah, romantis sekali, eh. Foto-foto nih. Oh, iya. Sudah, Rafa ada di rumah Nanas. Rumah Nanas. Oke, guys, insya Allah Papa Alfian ini menjadi lebih berguna lagi bagi keluarga, menjadi kepala rumah tangga. Amin. Yang apa ya, yang penuh tanggung jawab. Amin. Amin, insya Allah. Amin. Ah, oke, guys, mari. Asik. Asik. Satu kali. Ulang, ulang, ya, ulang, ulang. Ini ada bati, bati yang sadiki jo dulu. Sabantar, Bang. Baru Papa Linta suap pa Mama Lala. Saya kira Mama Linta. Sama nangis, Iya. Asik. Kabar ingus bukan main. Oke. Ah, foto, foto, foto. Sudah mau foto. Pegang kue. Mana depe lilin? Sudah aja. Jadi samurai yang di sini. Iya, iya, happy birthday. Happy birthday. Kirim ya, upload. Iya. Tiolo orang udah mau pegang. Pegang, mari kita polo ade. Oh, biar juga dosa polo. Nah, biar. Foto kamar ini. Manu, awas, manu, manu. Tuh, dua. Lagi, lagi. Sarangnya. Romeo. Oke. Oke, terima kasih untuk teman-teman. Thank you. Nah, sekarang torang mo ada pembagian kue. Pembagian snack. Asli, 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 ini dari Tante Lala ini, Uci. Tante Lala ada mo potong dulu, mo kase tinggal di rumah. Jadi kurang ngoni berbagi sandiri, oke? Amin, amin, amin. Makasih sudah se HBD. Amin. Iyo. Dia, kita bilang pa ngoni dia nintau sama skali depe ulang tahun. Amin, amin. Dia nintau. Oh ya Allah. Makasih sudah kasih doa, eh. Amin, amin. Oke. Amin. Sapa yang pegang ini? Kamu perlu mo baromantis. Aduh. Sini, sini, yang sini. Romantis sekali. Ayo, satu, dua. Satu, dua, tiga, action.